Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamu pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan king aldo dang kebaitan di Angelina Pangan at Father Larry Miranda. Para king karelang wedding anniversary di Mark Anthony and Ana Armida Kayanan. Special intention da ri Chito and Winda Reyes, William Paraiso, Mercedita Paraiso, William Reggie Paraiso. Para king malalagwang kapaldanan da ri Alma Nogot, Angelo Bonus, at Jocelyn Galang. Para king alang anggang kapaynawan da ring kaladwa da ri Father Lorenzo, Domingo, Jimmy, Jeffrey, Amparo, Ramon, Lourdes, Cecilia, Simeon, Amador, Equisia, Alicia, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Talakad tamu pu makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu. At magandang hapon. Patapos na naman po ang araw na masyadong maikli ang buhay. Pinanganak lang kaninang umaga. Ngayon, after ng ilang oras, eh, naghihingalo na. Okay, at yan ay paalala sa atin na tayo rin magtatakip silim ang ating buhay, no? Pero ganun pa man, let us always thank the Lord for the gift of life and for the many blessings na binibigay sa atin. Yan ang dahilan ng ating mga pagdiriwang ng banal na misa. Ito'y mga okasyon ng pasasalamat. Kaya bang tang maging karapat-dapat ngening ganap kaniting banal a kapagmasusyan, kekata la pang aminan, pagkalungkutan ding agawa tang kasalanan, anyaran ta pa mung ilunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang susugat king tau, e mu ban parusan ya, ban pakayapan ya. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituturung mibata kami karing taung makasalanan, kilub ning kekeng balayan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamantabe kekami king obra ning pamitalakad king kayarian. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kikilalanan da ka anting bukud mung pagmulan ning panyulung at kasaganan. King saup mu, tatanam mi la ring kekaming tanaman, at kapamilatan ning kekang upaya, mamunga ing kekaming tenam. King kekang ganaka at lugud, katman mu sana ing kakulangan ning kekaming pamagmalasakit. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Mananu na sanang ing lua karing mata ku tumulu aldo't bengi. Mananu na sanang e ku bitasang tuknang kikiak. Uling malalam ing pangasugat ding kanakung kabalen at lubus kung mengasakitan. Potang wal kung papunta karing marangle, kaku lang akakit ding bangke ra ding lalaki king gera mete. Potang pupunta ku karing balen, kaku lang akakit ding taung mamate king danup. Susundu ra ring propeta at ding pari ing obra da. Dapot e ra balu ing daraptan da. Ginu, lubus mu ne waring sikwil ing Juda? Kasaman mu ne wari ring memalen ning Sion? Bakit penasakit mu keng e mu nanu, angga king e na ke malyaring maulo? Manintun keng kapayapan, dapot iti alang bungang mayap. Manaya keng maulu, dapot kailangan ing dinatang. Mikasala kami keka, O Ginu, pagtapat mi ing kekaming sariling pamikasala, at ding kasalanan ding pipumpunan mi. Ganakan mu la ring pangaku mu, e mu ke sana paimburisan. E me sa bibili king kamarinayan ing Jerusalem, ing kakarinan ning marangal mung tronu. E me sa sisiran ing kasunduan a gewa mung kambe mi. Ala metung man karing idulu da ring bansa a makaparalang uran. Ing banua king sarili na e makapagbaldug uran ditmu man. Binili mi ing kapayapan keka, O Ginung kekaming Dios, uling ika mu ing makarapat kareting bage. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alang-alang king ligaya ning lagyu mu, O Ginu, sagipan mu kami. Alang-alang king ligaya ning lagyu mu, O Ginu, sagipan mu kami. E mu ke paparusan uli ring kasalanan ding kekeng pipumpunan. Lunus mu kekami kekang ipagkalam, ngening ala na keng kapanayan. Alang-alang king ligaya ning lagyu mu, O Ginu, sagipan mu kami. Saupan mu kami, O Dios, a kekaming talapagligtas. Sagipan mu kami at patawaran karing pamikasala mi, alang-alang king lagyu mung marangal. Alang-alang king ligaya ning lagyu mu, O Ginu, sagipan mu kami. Bustan mung saingsing ding bihag miras king arapan mu, at king kapamilatan ning maragul mung kayupayan, iligtas mu la retang miyatulan kamatayan. Kanita ikami naman, a kekang balayan, at tupang kekang papastulan, pasalamatan da ka king kapilan pa man, at kapurian alang kapupusan. Alang-alang king ligaya ning lagyu mu, O Ginu, sagipan mu kami. Parangalan tayu pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ausan da kayung kakaluguran, uling ing sablang dimdam ku king Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Alleluia, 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 alleluia. Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Likuan na lang Jesus ding dakal a tau at sinalang ya king bale. Linapit la keya ring alagad na at ngara, "Nanu ya ing buri nang sabian ning talimhaga tungkul king dikut busal ning trigu?" Nganang mekibat Jesus, "Itang sinalbag mayap a bini ya ing Anak ning Tau. Ing asikan ya ing yatu. Ing mayap a bining silbag na, ila ring taung pag-arian ning Dios. At ing marawak a dikut, ila ring sasakupan na ning diablu. Ing kasalang a sinalbag king bini na ning marawak a dikut, ya kabud ing diablu. Ing pamamupul, ing kapupusan ning panaun. At ding talapalut, ila ring anghel. Nung makananung titipunan da ing dikut at kaybat durulukan da, makanyan mu naman ing malyari king kapupusan ning panaun. Itubud na la ning Anak na ning Tau ring kayang anghel, at tipunan da la ngan at simen king kayang kayarian ding sablang babie pamikasala karing tau, at ding sablang darapat marawak. At yugse ra la ngan king mekakalukung pugun. Karin la tumangis at mitigis a ipan. Ding banal naman, sunlag lang anti ing aldo king kayarian na ning karelang Ibpa. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang takip silim po sa lahat, no? Nagtatakip silim na naman. No? At biglang umulan, salamat sa ulan, no? Na nagbibigay ng buhay sa mga halaman at sa atin, at buhay ang tubig, no? Kaya yan po'y tunay na biyaya galing sa Diyos. Paalala lang, no? Yan pong tubig na yan, hindi lang galing dyan sa langit. Para sa atin, galing sa Diyos ang ulan. Yan ang nilalaman nitong ating unang pagbasa. Sabi niya, ang langit sa sarili niya ay hindi naman magbaldog. Ano kasi magpabaldog? Hindi naman niya inihuhulog. Hindi naman ihulog ang ulan. Ulitin ko po, no, ito. Sabi ni Propeta Jeremias, ang langit, hindi naman sarili niya ang naghuhulog ng ulan. Gusto pong dalhin ni Jeremias ang mga tagapakinig niya sa kung sino ang tunay nagbibigay ng ulan. At ito ay ang Diyos, no? Bago pa yan, sabi niya, ni wala kahit isa mang idolo ng mga bansa ang makakapagbigay ng ulan. Wala anumang idolo, mga sinasamba o kung ano man yan. Sa atin po ngayon, no? Kung minsan ina-idolize na natin, ginagawa ng Diyos ang pera, kayamanan, kapangyarihan, kasikatan. Kahit pagsama-samahin mo po yan, di naman makakapag-produce ng ganyang ulan. Bagamat mayroon na po tayo ngayon cloud seeding, pero hindi pa rin ganyan kasagana ang naibibigay ng cloud seeding. No, kaya tanging Diyos lang ang makapagbigay niyan, no? Kaya sana'y binabalik tayo sa sangkatotohanan na ng presensya ng Diyos dito sa mundo, no? Kaya dapat tayo mapagpasalamat sa Kanya kahit na umulan na ganyan. At yung pong ebanghelyo natin, pinapaalala sa atin, sa Diyos na yan na nagbibigay ng ulan, diyan tayo darating ang araw, magbibigay ng sulit. Diyan tayo darating ang araw, ika nga, sa araw ng anihan, aanihan niya ang buhay dito sa mundo, at doon ipaghihiwalay yung mga trigo at saka yung damo. No? Saan kaya tayo nakakabilang doon? Sa trigo o sa damo? Sana hindi tayo mga damo, kundi tayo mga trigo. Pero ganun pa man, gusto ko pong pansinin niyo rito ang sinabi ng Panginoon. Sabi niya, kasi sisimayin niya, sisimayin ng mga anghel at iipunin. O, iipunin at sisimayin sa kanyang kaharian ang lahat na nagdulot o naging dahilan ng pagkakasala ng iba at yung mga gumawa ng masama. Iba po yung gumawa ng masama sa siya ang dahilan kung bakit naging masama o gumawa ng masama yung ibang tao. Alam niyo po, mayroong isang mayaman by the name of Wiedeking. Di ko alam kung paano pinopronounce, Widen or Wyden. Wiedeking. Siya po ang may-ari ng mga motels, yung Anito, nung 90s, early 2000. At mayaman po yan, yumaman dahil sa mga chain of hotels, yung Anito. Kung di po ako nagkakamali, mga 17 daw yun na chain of Anito. At sa bawat araw, nakaka-2 million noong mga panahon na yon sa kita. Pero alam niyo po, si Wiedeking, noong 2008, sinarado ang lahat ng kanyang mga motels. Sinarado itong lahat ng kung saan siya'y kumikita ng malaki. Bakit niya sinarado? Nakilala raw niya si Kristo at naging parang nabuksan ang kanyang kaisipan. Itong mga motels, itong mga Anito, ay pugad ng kasalanan, pugad ng imoralidad, kung saan di man mag-asawa ay pumapasok, o kaya naman, eh, nagagawa yung mga drug addiction, merong abortion, may incest, may sexual abuses. Kaya ang ginawa po ni Wiedeking, parang na-guilty siya, nakonsensya, na parang siya ang nagiging daan para magkasala yung ibang tao. Sinarado po lahat. Napakagandang halimbawa at nakaka-touch ang ginawa po niya. Nakaka-inspire. At tayo po, ito rin yung pinapaalala sa atin ng Ebanghelyo ngayon. Huwag lang tayong maging aware sa ating mga ginagawang kasalanan, kundi maging aware tayo sa baka dahil sa ating ginagawa, nagiging dahilan tayo para magkasala yung iba. Hindi lang yung masamang ginagawa natin ang kasalanan, kundi yung we become bad influence na dahil sa atin nagkasala, nalulong sa masama ang isang tao. Ito po'y paalalang sa atin, no? Sa katapusan ng ating buhay, yan din ang titignan ng Diyos sa atin. Tayo ba ay naging daan para magkasala yung ibang tao? Hindi lang tayo naging masama, kundi naging daan tayo para mapasama ang ibang tao. Yan po yung pag-ukulan muna nating pansin. Yan ang pagnilayan natin. At maging aware tayo sa tuwing baka kung minsan may nagagawa tayo na nahahatak natin yung iba para magkasala. Kasama yan sa ating mga pagsisihin o pagsisihan. Kasama yan sa ating dapat baguhin sa ating buhay. Amen. Magsitayo na po tayong lahat. At tayong lahat, na hangarin naman ng Diyos na tayong lahat ay maging trigo, hindi maging damo. At hindi tayo mga maging bad influence, kundi maging mabuting daan tayo para mapabuti ang lahat. Ang sasagot natin sa bawat panalangin, "Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi." Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang iglesyang Kristiano, ituknang da na sana ing karelang pamisagsagan at makikasundu la ngan king lugud nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning pulitika, kapilan man sana e ra umpisan ing gera, pauli na mu ning sangkan a puru pulitikal, nune bagkus pagsikapan dang pikasunduan do ring ding bansang migigera, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing daralang kasakitan, pauli ning kasalanan da ring aliwa, pakisanmetung da sana ing karelang kasakitan king kasakitan nang Kristo, a mete para king sablang palpikasala, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekata ngan, kapilan man sana e ta maging ipokrito, nune makikasundu ta karing para tang tau, bayu ta makiabe king misa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, apakit mi sana ing lugud mi keka, kapamilatan na ning pamaglugud mi karing para ming tau. Kabud migkamali kami, ipagkalub mu sana ing grasyang makikasundu ke king metung at metung, king lugud nang Jesucristong Anak mu at Ginu mi. Amen. Amen. Makiabe tamu pu king pamagkanta, king dalit king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, ning kekatamung kasaplalan, ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tune pin ika ing malugud a Ibpa a magkalub pamangan para karing kekaming kaladua at katawan. Papamungan mu sa ing obra mi at pagkaluban mu kaming masanting a pupul. Saupan mu keng mampangligaya keka, kapamilatan ning matampa ming pamangamit karing bage-bage manibatan mu naman keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan. King mabie kasalpantayanan papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan panayan ming panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit ming kekang ligaya lan tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami angga ganakan, pangasubli mung mebie, kekami ing pagmasusyan, panyatang mung maligaya, kekami ing panenayan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung i Among Larry, kambe da ri Domingo Senior, Domingo Junior, at ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at miyubug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kapayapan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ya ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu pamanigan. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pigkalub mu kekami, pamagan mi aldo-aldo babie mu ngan, tuknangan mi, malan mi, nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu pamanigan. Salamat pu, salamat pu. Kaniting aldo at timla na ning bulan, siuk ning angin at kanta na ring ayup, salading batwe ning bengi, dadaig karing maglakbe. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu pamanigan. Salamat pu, salamat pu. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu mang espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunumanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque, ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Santa Monica, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babayu mu kami karing kekang sakramento, antabayanan mu naman sana ing obra ring kekaming gamat, uling keka ke mabibie, kikimut, at akakamtan ing kekaming pangatau. Panuanan mu ring tanaman a tatanam mi, at busan mung mamungang masanting a pupul. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, ume tane ngan king luguran ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Miras na, o bininyagan, ing pamikawani tamu. Bendisyun ning Dios lawit nuan, kekatayang mabakalan. Amalu a pakamalan, amalung babie. Bengi ning Dios kekayu pu, dakal pung salamat. Magandang gabi po. Maraming salamat. Ingat, mingat ko pu, memanuran pa naman.